TAPTAPSEND. Their rate is super good. You no go come dey pay. Some app go say make you pay 2 euro before they go send 100 euro for you. This one, you no go pay any money to use that. Na just free of charge. And your first time, if you use my promo code, you get 10 euros, 10 pounds, 10 dollars for free, additional. Now, no be say na make dem send the money to your naira account. You can send the money to your pounds account, to your dollars account, to your euros account. Your eyes are killing me. My eyes dey kill you. This my eye, me don stress. Anyway, thank you. Abeg, make e no kill you. Dey alive. See the woman wey dem say the one wey wan go arrest, say e wan kpai everybody. My eye wan come kpai you again. No, my eye no go kpai you in Jesus' name. Receive your healing. Oh. All right, so my people, I really appreciate you now. I appreciate you now. Are you married? Every day now they go dey ask me, how many husband I wan marry for this? Are you married? Are you married? We no dey talk about marriage matter. More concentrate on our topic. Leave married or single. You wan marry me? You're beautiful. Oh, thank you. I appreciate. So my people, that woman, they need this one na my first time. Ah, your first time to be here. Oh, okay, okay. Thank you for the compliment. I'm not married. Okay. Aha, you be woman. I am a woman. Oh, thank you so much, ma. God bless you. Thank you. Ah, woman, they admire me. Oh, God, thank you. Oh, thank you, ma. Thank you, ma. What the name of the video? The name of the video, I put am for my channel. I titled it Nigerian Woman in Canada. Nigerian woman in Canada needs to be arrested, something like that. But I post 1 hour ago. Just check my videos, my channel. You will see the video. Yeah. I know say you don reach house. How many minutes we get to talk now? Check her voice on her site. See, I post the video. I put Nigerian woman in Canada needs to be arrested. Yeah, Nigerian woman in Canada needs to. E dey for my channel. No. Yes, it's the yes, the last, that is the most recent video you posted before this live stream. Exactly. God bless you. Sorry to aside you. Okay. The video, na the video I post before this live stream. Na be my last video I post this night. Just 1 hour ago. Favor, help me to type the name of, wait, wait, let me see if I can, I see if I go fit link am. Sorry to, you will see me in your dream. I love you. I love you too. Dream. Abeg, no come my dream o. Yes, na the most recent video I posted. It's the last recent video I just posted. Nigerian woman in Canada needs to be arrested. That's the title. Make I end this live stream because I want make una go listen by una self. Hear the trash make dey come out from, where are you now? I'm at home. I wan enter house now. And make una hear the trash make elderly woman dey vomit comot from her mouth. Hate speech for Canada. Now, they go deport her. Nigeria government sef don dey look for her. Nigerians in Canada don dey look for her. They wan first beat her before they come report her to the Canadian government. My own light, abeg. They wan first beat her first. They wan first beat her before they go report her to the Canadian government. How can I get the real